welcoming the The Elohim. planet the Elohim. Yes, thank you. The silence you are experiencing 皆さんは経験しています。 is the most important thing to wake up the supra-consciousness. これは超意識が起き上がるために一番重要なことです。 Only people who don't use supra-consciousness talk all the time. この唯一いつも話している人たちはこの超意識を使うことができません。 A wise person is always silent. 知恵がある人はいつも沈黙です。 And you know it. 皆さんは誰か知ってますか、 People who always... い いつも喋っている人は They are using what part of the brain? 脳のどの部分を使っているんでしょうか。 The thinking brain. その考える脳です。 And they don't use supra-consciousness. そして彼らは超意識を使っています。 But they believe もう彼らは信じているんです。 that they are very intelligent. 彼らは自分たちがとても知性的だと。 They believe the more you talk, the more brilliant and intelligent you are. もっと喋れば喋るほど自分はもっと知性的でもっと賢いと思っています。 And it's exactly the opposite. でもこれはもう正反対なんです。 Very intelligent people とても知性的な人は who use supra-consciousness 超意識を使っている人で、 are quiet, そして静かな人たちです。 silent. 沈黙を持っている人たちです。 They enjoy the silence. 沈黙を彼らは楽しみます。 In the silence, you feel. 超意識の中で感じることができます。 You feel. あなたは感じれ You る。 feel yourself. 自分自身のことを感じますし、 You feel the birds, the butterflies, 鳥や蝶々を感じたり、 the stars, 星々を感じて、 the Elohim. エロヒムを感じて、 But when blah, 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 no feeling. でもいつもベラベラ喋ってる人は感じない。 Just thinking ただ考えてるんです。 in a vicious circle. 悪循環されてるんです。 Vicious circle. 悪循環してるんです。 Never ending circle. もう終わりがない回転をしてるんです。 And people enjoy being together, talking a lot. で、そうやってこうたくさん喋ってる人同士が一緒になって喋るのが好きなんです。 And cutting each other. でお互いにこう話をこうするのをこうカットしたりしてるんです。 Everybody wants to talk at the same time, もうみんなが同じ同時に喋りたがるんです。 especially in China. 特に中国人は I love Chinese food, 中国料理大好きですが、 but I don't like Chinese restaurants. でも中国のレストランは好きじゃないんです。 So noisy. 本当にうるさいんです。 Everybody talk. Blah, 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 blah. Wow. みんなが喋ってるんですね。 It disturbed my tongue. 私の舌をもう邪魔するんです。それが The noise disturbed my tongue. この騒音が私の舌を邪魔するんです。 I cannot taste the food. もう食べ物を味わうことができない。 Wow. I don't know why Chinese are so noisy in restaurants. なぜかわかりませんが、中国の人たちはもうレストランで本当にうるさいんです。 I have traveled around the world many times. 世界中をたくさん旅してましたが、 I have never been in a country noisy like China. 中国みたいなうるさい国はもう見たことがないんです。 And for me, so it was very surprising 私にとっては本当に驚きです。 because China, for me, had the image of Lao Tzu, 私にとっては中国は老子とかそういうイメージを持ってるんですけれども、 Lo Chi, 老子、Lao Tzu, Confucius, 孔子とか、 Koshi. Wow, good Koshi. Koshi is here. この人はどこにいますか？ Big philosophers 偉大なその哲学者がいる国です。 who teach themselves silence. 自分自身が沈黙でいるように教える人たちなんですが、 But so noisy. 本当にうるさいんです。 And that's the modern culture.
それはもう現代な文化なんですね。 Modern culture, which is in fact no culture. 現代の文化というのは結果的にその文化がないということになります。 Noise, noise, noise. 騒音、騒音、騒音だけです。 Always you have to distanciate yourself from the illusions. いつも私たちはその幻想から距離を持たなくてはいけません。 Illusions. 幻想です。 Illusions is the most terrible thing to never reach supraconsciousness. 幻想というのはその超意識に到達を邪魔する一番の悪いものなんです。 And illusions are everywhere. その幻想はあらゆるところにあるわけです。 When you are a little boy or a little girl, あなたが小さい子供、女の子、男の子の時、 they start to teach you an illusion. 幻想を教わったんですね。 Santa Claus, サンタクラウスとか、 you know it's an illusion, I hope. これが幻想だということを皆さん知っていると思います。願います。 In case you don't know, there is no Santa Claus. 知らない人のために言いますが、サンタクラウスはいないです。 I'm sorry. ごめんなさい。 God, 神、 you're Raelian, so you know there is no God. 皆さんは来年ですので神がいないっていうのは知ってますよね。 Democracy, 民主主義。 sorry, you don't know, but there is no democracy. 知らない人のために言いますが、民主主義というのはないんで、存在してないです。 I'm sorry. ごめんなさい。 It's an illusion. これも幻想です。 On the French government building, it's written 3 words, beautiful words. フランスの政府の建物の中には美しい一の言葉が書いてあります。 Freedom, 自由、 equality, 平等、 and fraternity. 博愛。 There is nothing. そんなの存在してません。 There is no freedom in France. 自由はないし、フランスには。 If you say, I like human cloning, you go to jail. フランスで私は人間クローンが好きだって言ったらもう刑務所に入られます。 If you say, I'm not sure 6 million Jews die in Germany, 600万人のそのユダヤ人が死んだということ、その数は確かかっていうふうに疑う瞬間も maybe it was only 5.99999 million. 599万99万くらいの数ではないかっていうふうに思う。 You cannot say that. もう言うこともできません。 It's 6 million. 600万人って決まってるわけです。 Not one less, not one more. 一人でも加えたりとか減らしたりできません。 If you say 5.9 million, 590万人という9万人と言ったら、 you go to jail. 刑務所に入れられます。 Understand? わかりますか？ So, no freedom, 自由がないし、ですから、 equality. 平等、 If you are poor, あなたが貧しければ、 you sleep in the street. 街で寝ますね、道で。 If you are rich, you can have a castle. もしお金持ちなら、もうお城を持つことができます。 If you have a problem with justice, 正義にもし問題があるなら、 you have a free lawyer 自由にその弁護士を雇うことができます。 who is very bad. その悪い弁護士ですが。 If you are rich, you have a top lawyer でもお金持ちならもうトップの弁 who 護 is 士を very 雇う good. ことができます。 No equality. その平等はないわけです。 Fraternity? 博愛、 Nothing. そんなことないです。 Not at all. そんなもの全然ないです。 Illusion. 幻想です。 All your life is illusion. すべての人生は幻想です。 Everything. すべてがそうです。 Religion, 宗教も politics, 政治も even science もう科学でさえも should not be illusion, but it is 幻 illusion. 想であるべきではないんですが、そうなんです。100 years ago, the size of the universe was like that. 100年前にはその宇宙のサイズはこのぐらいでした。 Now it's like that. 今はこのぐらい Illusion. 幻想です。 Few hundred years ago, the earth was flat. この地球は平らだったんですね。 Illusion. 幻想です。 Everything in science. Evolution. 進化論もそうですね。だからもう全て科学の中で、 Your grandfather was a monkey. あなたのおじいちゃんは猿だったんです。 What?
Illusion. 幻想です。 And science, the real science proves that evolution is impossible. 本当の科学がですね、進化論は不可能だなというふうに言っています。 But it's a common illusion that everybody has to accept. でも共通の幻想なのでみんなそれを受け入れてます。 And more でもっともっと illusion 幻想が is used by governments, その幻想を政治は使ってるんです。 finance, 暴力も、religion, 宗教も everywhere. あらゆるところに。You are Chinese. Really? あなたは中国人です。本当ですか？ Fly in the sky. 遠く空の上に飛んでいくと、も You cannot see borders. う国境は見えないんです。 You are French. I'm sorry. 500 years ago, there was no France. あなたはフランス人？100年前、フランスなんて存在してませんでしたよ。 I'm American. I am proud to be American. 私はアメリカ人でも誇りに思っていると。 I'm sorry. It's an illusion. ごめんなさい、それは幻想です。 400 years ago, there was no America. 400年前はアメリカなんて存在してません。 There was beautiful people, the American Indian. American Indian. 美しい人たち、アメリカにいるような人たち、本当にそういう、 Illusion. それも幻想です。 Because the European settlers, なぜなら、そのヨーロッパから来たこの先住民の人たちが、they started to understand that the earth was round. この地球は丸いというふうにもう理解し始めたんですね、彼らは。 And they wanted to go to India そしてインディアに行きたかったんです。 by the other side. その地球の反対側を回ってですね、行きたかったんです。 So they crossed the Atlantic Ocean そしてその大西洋を渡って行ったんです。 and after a long trip, 長い旅の後に they see land, 陸を見たんです。 India. そしてインドというふうに呼んだんです。 It was America. それがアメリカだったんですが、 And they called the people Indian. そしてそこにいる人たちのことをインディアンというふうに呼んでました。 Okay, they didn't know. 彼ら知らなかったんでいいですが、 We can accept the mistake. そのミスを受けることできるんですけれども、 But now, 今でも in 2018, 2018年の今、 they know it's not India, インドだということじゃないことを分かってながら、 don't they? そうですよね。 Everybody know. みんな知ってるんですね。 They still call the people, native people, Indian. その現地の人たちのことをインディアンというふうに今でも言 Wake ってる up, わけです。 wake up, wake up. 起きてくださいね。 You know it's not India, インドってインドじゃないって分かってますよ and ね。 you call them Indian. そしてインディアンと呼んでるわけです。 Illusion. 幻想です。 But they don't want to stop this illusion. この幻想を止めたくないわけです。 And it's everywhere. それはあらゆるところにあります。 Your life あなたの人生の中、 is made of 99% of illusion. 99.9% 幻想で作られているんです。 Most of people 100%. ほとんどの人は 100% ですが、 What is not an illusion? 幻想じゃないものは何ですか？ Try to find one thing which is not an 一 illusion. つでもそうじゃないものを探してみてください。 Tell me, what is not an illusion? Not old members. Old members, Sakina, silence. Silence. What is not an illusion? そう Newcomers. じゃないもの何でしょうか？新しい方。 Everything. Except three things. 3つを除いては全て幻想です。 Infinity 無限、 in space. 空間の無限。 This is not an illusion. これは幻想ではないんです。 You are it. あなたは You are made of it. あなたは無限で作られてるんです。 Infinity in time. 時間が無限。 Nothing start and nothing finish. Matter is eternal. 始まりも終わりもないんです。物質は永遠です。 And the most important, そして一番重要なもの、 love. 愛です。 Love is not an illusion. 愛は幻想
when it's real love, 本当の愛の時です。 not hormones. Huh? ホルモンによる愛ではない。 Hormones is also creating a huge illusion. ホルモンはその強大な幻想を作り上げます。 A man of balls here, you know, Kintama. 男性は金玉を持ってますね。 These balls create hormone. この金玉がそのホルモンを作り上げます。 When you are 7, 8 years old, you look at a girl with beautiful breasts. 7歳 Doesn't affect you at all. おっぱいが出た女の子を見ても何も感じません。何も影響は受けません。 When you reach puberty, 思春期に到達すると、 when the balls start to create testosterone, 金玉がテストステロンを作り出します。 suddenly, boom, 突然、 the breast make a reaction. そのおっぱいがその反応を起こすんです。 Raise your level of not supraconsciousness, some level. ハードルが上がって何かのレベルを上げてしまうんです。 And the thinking brain そして考えるのは、 stop working 動かなくなる働きをやめてしまいます。 completely. 完全に。 And you become guided by your balls. そして金玉によってガイドされるわけです。 See a girl, stupid, 女の子を見たらですね、バカな女の子。 ugly, もうブスでも、 but she has big breast. でも大きいおっぱいを持ってたら、 And immediately, もう I love you, お花を持ってたり、 I love you. 愛してました。 Please come to the movie with me. 私ですね、映画館に行こうと。 I want to marry you. あなたと結婚したいよ。 But you don't just want to have sex. でもただセックスしたいわけです。 Everything moving become good at 12, 13, 14. Everything moving. 普通に重要なんでもいいですが、何でも動いているものには、 The same person which was calm before, 前は落ち着いていて、同じ人ですが、 in harmony, 調和の中にいて、 suddenly, 突然、 wow. And the men follow their balls. そして男性はその金玉についていくんです。 Before they are guided by the thinking brain, which is not very good. 前はその考えるの、それもよくはないんですけれども、それに従ってたんですが、 But at least help you to have a good life. でもあなたがいい人生を送るようには助けてくれたんです。 They follow their brain, their thinking, その考えるのを従って、 and suddenly they follow their balls. でも突然、金玉に従うようになるわけです。 And you know what happened, what is happened. その後どんなことが起こるか皆さん You all have been through that. みんなそれを経験してきました。 And girls also. 女性も同じです。 Same for girls. They don't have balls, but they also have hormones. 金玉はないんですけれども、ホルモンがあります。 Estrogen, アストロゼンという female エ hormone. ストロゲン。 And some girls have much more than others. 女性によっては他の女性よりもっと高い And same. Some men they would have never talked to before. 同じなんですね。その男性は女の子にされたこともない男性でも、 Not intelligent, もう性的でも、 not even handsome. ハンサムでもなくて、 Suddenly, oh, he's cute. And they go and they have sex で、近づいてセックスする。 and get married. そして結婚します。 And after a few years, of course, what am I doing? そして何年後には私何してるんだろうって気がつくわけ。 Because slowly the hormone go down. ゆっくりそのホルモンが下がってきますから、 I remember in France we had a Raelian, 私が覚えてるんです。フランスでライダー a man, 男性ライダー I が、 will not say his name, 彼の名前は言いませんけれども、 a genius, 天才なんです。 young genius, 若くて天才だったんです。 member of Mensa, メンサーというメンバーだったんですね。 very high IQ, IQ がとても高かったんです。 2 times higher than normal people. もう普通の人より2倍高い IQ を持っていました。 On the camping of the seminar, we do it on the camping in Europe, ヨーロッパではキャンピングをしてたんですね、セミナーで。 there was a girl around 20, 20歳ぐらいの女の子がいたんです。 mentally retarded. 精神的にちょっと障害がある子です。 We love everybody, もうみんなのことを私たちは愛していますけど、 even people with handicap. 障害があったとして She も愛 was しています。 mentally handicapped. 彼女はもう精神的に障害があった
but good Raelian. でもいいライアンでした。 But she had a beautiful breast. で彼女はもう美しいもうおっぱいを持ってたんです。 And I love her. I love the Raelians everywhere. I love, and I look at them. I look at you always. 皆さんを見るように全てのライアンたちを見るのを私は楽しんでました。 And I saw the eyes of this genius 私はこの天才の男性の目を見たんです。 right on the breast of the girl. 女の子の胸に I say, oops, maybe we'll have a good afternoon. It's okay. いい午後を一時を過ごすんだろうという、それはいいだろうと思ったんです。 Next day they are together. でも次の日彼らはもう一緒になってました。 All the seminars they are together. セミナー終わるまで一緒になったんです。 And they get married そして結婚したんです。 and make a baby. で、子供を作ったんですね。 I cannot do anything. 私は何もできませんでした。 The man was not anymore in his intelligence. He was following his balls. もうこの男性はもうその自分の知性ではなくて、もう金玉についていたというわけです。 Of course, after 1 year, そして1年後にもう they divorce. 離婚して、 Because a genius cannot live with a mentally retarded woman. もう天才がですね、精神的に障害を持った女性と Even if she's wonderful, full of love, it's not possible. もう彼女が素晴らしくて愛がいっぱいあるって言っても一緒に暮らすということは不可能なんです。 The same way somebody, man or woman, using supraconsciousness 同じように男性でも女性でも超意識を使っている人は cannot live with a normal person. もう普通の人と一緒に暮らすことさえできないわけですから。 When you use supraconsciousness, あなたが超意識を使うと you want to find a partner パートナーを探すときに with like you. あなたと同じような人を探すんです。 Then it becomes a beautiful love story. それが美しいラブストーリーを作ります。 But if a genius live with a monkey, 天才がサルと一緒に暮らしていたら maybe the monkey will be happy. 人は幸せかもしれませんけれども But love is feeling together, というのは一緒になってそれを感じることなんですけれども feeling, exchanging, その愛して communicating それをコミュニケーションし合って at the same level. 同じレベルでですね You cannot communicate when there is a huge difference. 違いがあるとそのいいコミュニケーションはできないんです。 Like if somebody with a very, very high level, a Buddha, ブッダのように高いレベルの人と suddenly have to live with somebody mentally retarded. 誰か精神的に障害を持った人と一緒に暮らして It's いる not possible. それは不可能なんです。 A Buddha, somebody using supraconscious, meditating all day, もうブッダのように超意識を使っている人が一日中瞑想している人が cannot be with a girlfriend 彼女を who has a cell phone. その携帯ばかり見てるそんな彼女と一緒に暮らすことは This is different. 違いがあるわけです。 Not in the same world. もう同じ世界にいないわけですね。 You cannot communicate. コミュニケーションなんてできないんです。 You see, look at this butterfly. この鳥を見蝶々を見てみ And て she said, wait a minute. You cannot. You know, something wonderful 何が素晴らしいことは to help you understand. 皆さんがよく理解するようにするためにですね People love today to have connections. 人々はそのつながりを最近近代は好きなんですね。 What is a connection? つながりとは何ですか？ A connection to internet, of course. もうインターネットコネクションもそうなんですけれども With the real world, no connection. そうすると本当の世界とのつながりがなく Every day I go on the beach to have meditation. ある日ビーチに行って瞑想をしていたんです。 I see people そこで人々を見たんです。 front of the sunrise その朝日のを前にして The more you have connection with the internet, インターネットともっとコネクションがあればあるほど the less connection you have with the real world. 本当の世界とのつながりはなくなってきます。 And people sometimes go to the beach or to the forest and become angry. 人々はたまにですね I have no connection. Wow! コネクションがないと Me, I go to the forest and say, wow, 私は森にいたら
I am connection with everything. 私は全てのものとつながってい With the trees, I touch the trees. With the butterfly, with everything. 蝶々を見たり全てのものとつながります。 But most people, oh, no connection. でもほとんどの人は Wake up. This is an illusion. これは幻想なんです。 Real connection is looking at somebody, even lovers. 本当のつながりというのは誰か愛している人を見てることなんです。 Many times on the beach, I see young couple together. 若いカップルがいるのをビーチでよく見ますが、 When I am in love with a girl, I want to look in her eyes all the time. もしその彼女のことを愛していたらいつも私ならですね、 I feel connection. つながりを感じたいんです。 They both have a cell phone. でも二人とも携帯を持って They are together on the beach. ビーチで一緒にいるのに She is looking, he is looking. No communication. コミュニケーションなんてないわけです。 Wow, what a planet. なんて忘れですか？ You have to change that. You have to learn. 変えなくちゃいけないんです。学ばなきゃいけないんです。 Start with one day. 一日それを始める日を決めないといけない。 You are fasting, huh? You are fasting now. 断食してますから、 Fasting of food. 食べ物の断食してるんですが、 It's difficult. It's difficult, isn't it? もちろん難しいです。 Yes or no? 難しいですか？ Difficult fasting. 断食は難しいです。 I understand. それは理解できます。 But try one day no internet. でも一日インターネットを断食してみてください。 Oh, no food. Oh, difficult, but I can do it. もう食べ物難しいけど私できます。 Most of people say it's difficult, but I can do it. ほとんどの人は難しいけどできる。 One day no internet. でも一日 Whoa, whoa, whoa. I cannot do that. そんなことはできない。 It's just a machine. ただの機械なんです。 Then you put somewhere in the attic もうどっかに棚に入れてですね、 or throw it, ちょっと投げ捨ててですね、 and then you have connection with the real people. そうすると本当の人々とのつながりができます。 That's very different. とても違うことです。 I recommend at least one day a week. 皆さんに週に1回はぜひやってほしいです。 No computer, パソコン、 no cell phone. 携帯使わない。 I know it's difficult. もうそれ難しいの分かってます。 Why is it difficult? なぜ難しいんでしょうか。 Because you're addicted. なぜなら皆さんは中毒になっているからです。 Most of people wake up, the cell phone is under the pillow. もう本当の人は Wow! 枕の下に携帯 Under the pillow. 枕の下に I will not ask you to raise hand, but I know most of you, the cell phone is under the pillow. 誰か手を挙げてる必要はないんですけど、ほとんどの人がそうやってますから。 Me, I don't want any cell phone. I don't have cell phone. 私は携帯持ってませんし、持ちたくありません。 Many people ask me, Maitreyi, what is your phone number? 私の人が私携帯番号を教えてくださいって言うんですが、 I don't have phone number. 私は携帯番号なんて I don't want one. Some people offer me a cell phone. No, thank you. 携帯を持ってきてくれる人いますが、私は I want to be connected with you, 皆さんと with your eyes, したいんです。 not with the cell phone, 皆さんの目とつながりたいんです。 Ouais. 携帯ではなくて、 where you will send me a picture of what you eat yesterday. 昨日食べ物の写真を送ったりするんですか？ I don't care. 知りませんね。 I like what is in my plate, 私のお皿の上のものに、not what you ate yesterday. 昨日食べたなと食べ物なんで、 But it's funny, people send a picture of what they eat 人々は自分が食べたものをよく写真を送ってきたりします。 before they eat it, もうそれ食べる前ですが、 never after. Never. The same food. Look, this is what I ate yesterday. No. So the world of illusion この幻想の世界ですね。 is everywhere. 生きてますし、 And これは現実なんです。 it stops the awakening of supra-consciousness. その幻想を止めている人、超意識に目覚めてください。You are full of illusion. あなたのある、あなたにはもう幻想だらけです。 Some of you say, no, not me. 人によって私は違うというかもしれませんが、
When you say not me, you have more than others. 私は違うという人ほど他の人より多いわけです。 Humility is connected to supraconsciousness. 謙虚さはそういう人とつながっています。 And the question you have to ask you when you are alone, what で、 are my illusions? 一人でいる時に自分に質問してください。私の元素は何だろう。 Difficult to find it alone 一人で見つけ出すのは難しいんです。 because you are inside なぜならその中にすでに使ってますから。 and you cannot see it. で、見ることができないんです。 You need a guide, ガイドが必要。 a teacher 先生が必要なんです。 who can, when you say, I have no illusion, 元素ないという人に he can come and touch some part of you and say, this is your illusion. その部分をタッチしてあげて、これが元素だよって教えてくれ And る。 then you wake up そうすると目覚め and say, ます。 wow. But you're angry at the beginning. でも最初はそれについて怒ったりするんです。 Many times in some countries, Raelian come to the seminar, もうある国でですね、来年のセミナーに来て、 they have a Christian cross. キリスト教のその十字架をつけてますね。 I say, are you Raelian? そうすると、あなたは来年 Oh, yes. あ、そうなんです。 What is that? でもこれ何ですか？ Ah, that's from my mother. これは私のお母さんからなので、Throw it away. それ捨ててください。 My illusion. My illusion. 私の元素です。 They want to keep the illusion. その元素を持ちたいんですね。持ち続けて The way you dress, あなたの着ているドレスも、 your nationality. 国家、国籍も、 One more time, there is no French, no Chinese, no Korean, もう一度言いますけれども、フランス、中国、韓国なんて存在していません。 no American. アメリカも、 We are human beings. 私たちは人間です。 Culture, tradition, all illusion. 文化とか伝統とか全ては幻想です。 But you want to keep it. でもあなたはそれをキープしたいわけです。 You want to live in a bathtub of illusion. 幻想のバスの中で生きたいんです。 Remember, 覚えておいてください。 this is a unique opportunity for you あなたにとってユニークな機会なんです。 to identify your illusions. 自分のその幻想を特定する。 This 24 hours of silence. その24時間の沈黙の中で、 Where in the society can you have 24 hours of silence? どこの世界がですね、あなたに24時間沈黙で言ってくださいって言うんでしょうか。 Where? どこ Nowhere. どこにもないんです。 So enjoy it. ここだけです。 And don't say, "Ah, one more, 8 more hours, I will eat, 6 more hours, I will talk with other people. No. 1時間も残ってる、8時間も残ってる、6時間も残ってる。 When you- そんなこと言わないで。 When you raise your level of supraconsciousness, 自分の超意識のレベルを高くするために、 you don't want it to stop. You don't want it to stop. 止めたくはないんですね。 You don't look, when will it finish? No, you say, "Ah, wow, it's now. もう時間を見たりしないでですね、今だというふうに感じてください。 You never want it to stop. それを止めたいと思わないんです。 The opposite. 反対なんです。 Most of you are impatient that we will eat, talk to everybody, touch everybody. Those with a high level of supraconsciousness hope to have 1 week like that. その人たちはですね、もう早く話したいとか、ハグしたい、触りたいというふうに文体に動けないんですけれども、高いレベルを持っている人たちはもう1週間沈黙できないわけです。 1 week, not enough. 1週間でも十分ではないんです。 1 month. 1ヶ月、 Why not 1 year? なぜ1年になるんでしょうか。 Some people do it in some monastery. ある宗教院ではそういうやってる人たちがいるんです。 All life. 一生やってる人たちもいるんです。 There are many Christian monasteries. キリスト教の修行院があるんですけれども、皆さん、 The monks enter このお子さんたちは and they make a vow of silence, meaning they will have all their life in silence. 沈黙人生、一生を沈黙でいくことを決めてそこにいるんです。 If they can do it, 彼ができるなら、 you can do it. 皆さんもできます。
Why not eternal life of silence? 永遠の生命の沈黙はどうでしょうか。 On Elohim planet, エロヒムの惑星で there's no noise. 惑星ではその騒音はないです。 Most of the eternal people ほとんどの永遠の生命を持っている人たちは are silent, 沈黙を持っているんです。 slow. ゆっくり行っている。 Why being fast when you have eternal life? 永遠の生命を持っていたら何で急ぐ必要があるんでしょうか。 When you have eternal life, there is no reason to have ayaku ayaku. 欲しいですから何でも早く早く言う必要はないわけです。 Ayaku ayaku for French people is fast, fast, please, vite, vite. フランスの人たちはビットビットというふうに早く言うんですね。 Everything is slow. すべてをゆっくり行います。 Everything is kind. すべてを優しく行うんです。 When you have silence, automatically kindness comes. あなたが沈黙でいればですね、もう自動的に優しさがやってきます。 Look around you in the society. あなたの周りのこの社会を見てください。 Most unkind people 一番その親切じゃない人たちは are very noisy. とても騒音を立てています。 And kind people でも優しい人たちは always slow いつもゆっくりで、 and silent. そして沈黙です。 Even forgiving, you don't need to talk. もう話す必要はないんです。 Many Israelis come to me, Maitreya, this is for you, I have a gift for you. Wait a minute. 私が生きてあなたにこれギフトです、あなたにあげますって言うんですが、ちょっと待ってください。 Some others, 他の人たちは they put an envelope on my table 封筒に入れてあるそのテーブルに置いては去っていきます。 without any word. 何の言葉はなしに、 And it's much better. そっちの方がいいですね。 You don't need to be noisy. そう思ってる必要はないんです。 You don't need to be fast. 早く行う必要はないんです。 Remember these three rules. この3つのルールを覚えておいてください。 To awaken the supraconsciousness, 超意識を目覚めさせるためには、 be slow, ゆっくり行う、 be kind, 優しくいる、 and laugh. そして笑うんです。 Buddha is always laughing. 僕はいつも笑ってます。 Laugh for no reason. 理由なしで笑ってください。 Laugh to be alive. 生きてることに笑うんです。 Laugh to have eternal life. 永遠の生命を持つために笑うんです。 Imagine you wake up on Elohim planet tomorrow morning. 明日の朝、幸せに起きたと想像してみてください。 What will be the first thing you will do? 一番最初に行うことは何でしょう。 Many people, oh, what do we do? What will I do? What time is the lunch? 何すればいいんだろう、ランチは何時だろう、いいんでしょうか。 What will we eat for lunch? ランチで何食べるのって言うんでしょうか。 My first reaction 私の最初の反応はですね、 will be laughing 笑いになるでしょう。 for eternity. 永遠に。 Wonder yourself, ask yourself, what will I do? 聞いてください。私はどうするんだろうと。 I wake up on Elohim planet の惑星に起きたときに、 for eternal life. 死の生命を持って、 What will I say? What will I do? 私は何を言って何を行うんだろう。 Then slowly, slow pace come, そうすると、ゆっくりしたペースが来ます。 kindness come, そして優しさが来ます。 and laughing come そして笑いが来ます。 naturally. 自然に。 But to reach this level, でもこのレベルに到達する you た have めには to get rid of illusions. この幻想たちをもう失って